Livre du Cantique des Cantiques. Texte de la Bible catholique Crampon. Enregistrement par mission-web.com. Chapitre 1. Cantique des Cantiques de Salomon. Qu'il me baise des baisers de sa bouche, car ton amour est meilleur que le vin. Tes parfums ont une odeur suave, ton nom est une huile épandue. C'est pourquoi les jeunes filles t'aiment. Entraîne-moi après toi, courons. Le roi m'a fait entrer dans ses appartements. Nous tressaillirons, nous nous réjouirons en toi. Nous célébrerons ton amour plus que le vin. Qu'on a raison de t'aimer. L'épouse. Je suis noire mais belle, fille de Jérusalem, comme les tentes de Cédar, comme les pavillons de Salomon. Ne prenez pas garde à mon teint noir, c'est le soleil qui m'a brûlé. Les fils de ma mère se sont irrités contre moi, ils m'ont mis à garder des vignes. Ma vigne, à moi, je ne l'ai pas gardée. Dis-moi, ô toi que mon cœur aime, où tu mènes paître tes brebis, où tu les fais reposer à midi, pour que je ne sois pas comme une égarée autour des troupeaux de tes compagnons. Le cœur. Si tu ne le sais pas, ô la plus belle des femmes, sors sur les traces de ton troupeau, et mène paître tes chevreaux près des huttes des bergers. À ma cavale, quand elle est attelée au char de Pharaon, je te compare, ô mon ami. Tes joues sont belles au milieu des colliers, ton cou est beau au milieu des rangées de perles. Nous te ferons des colliers d'or pointillés d'argent. L'épouse. Tandis que le roi était à son divan, mon art a donné son parfum. Mon bien-aimé est pour moi un sachet de myrrhe qui repose entre mes seins. Mon bien-aimé est pour moi une grappe de cypre dans les vignes d'Engadi. L'époux. Oui, tu es belle, mon ami, oui, tu es belle. Tes yeux sont des yeux de colombe. L'épouse. Oui, tu es beau, mon bien-aimé, oui, tu es charmant. Notre lit est un lit de verdure. L'époux. Les poutres de nos maisons sont des cèdres, nos lambris sont des cyprès. Chapitre 2. L'épouse. Je suis le narcisse de Saron, le lys des vallées. L'époux. Comme un lys au milieu des épines, tel est mon ami parmi les jeunes filles. L'épouse. Comme un pommier au milieu des arbres de la forêt, tel est mon bien-aimé parmi les jeunes hommes. J'ai désiré m'asseoir à son ombre, et son fruit est doux à mon palais. Il m'a fait entrer dans son cellier, et la bannière qu'il lève sur moi, c'est l'amour. Soutenez-moi avec des gâteaux de raisin, fortifiez-moi avec des pommes, car je suis malade d'amour. Que sa main gauche soutienne ma tête, et que sa droite me tienne embrassée. L'époux. Je vous en conjure, filles de Jérusalem, par les gazelles et les biches des champs, n'éveillez pas, ne réveillez pas la bien-aimée avant qu'elle le veuille. L'épouse. La voix de mon bien-aimé, voici qu'il vient, bondissant sur les montagnes, sautant sur les collines. Mon bien-aimé est semblable à la gazelle ou au fond des biches. Le voici, il est derrière notre mur, regardant par la fenêtre, épiant par le treillis. Mon bien-aimé a pris la parole, il m'a dit, « Lève-toi, mon ami, ma belle, et viens, car voici que l'hiver est fini, la pluie a cessé, elle a disparu, les fleurs ont paru sur la terre, le temps des champs est arrivé, la voix de la tourterelle s'est fait entendre dans nos campagnes. Le figuier pousse ses fruits naissants, la vigne en fleurs donne son parfum. Lève-toi, mon ami, ma belle, et viens, ma colombe qui te tient dans la fente du rocher, dans l'abri des parois escarpées. Montre-moi ton visage, fais-moi entendre ta voix, car ta voix est douce et ton visage charmant. Prenez-nous les renards, les petits renards qui ravagent les vignes,
car nos vignes sont en fleurs. Mon bien-aimé est à moi, et je suis à lui, il fait paître son troupeau parmi les lys. Avant que vienne la fraîcheur du jour, et que les ombres fuient, reviens. Sois semblable, mon bien-aimé, à la gazelle ou au faon des biches, sur les montagnes ravinées. Chapitre 3. Sur ma couche pendant la nuit, j'ai cherché celui que mon cœur aime. Je l'ai cherché, et je ne l'ai point trouvé. Levons-nous, me suis-je dit, parcourons la ville, les rues et les places, cherchons celui que mon cœur aime. Je l'ai cherché, et je ne l'ai point trouvé. Les gardes m'ont rencontré, ceux qui font la ronde dans la ville. Avez-vous vu celui que mon cœur aime? À peine les avais-je dépassés que j'ai trouvé celui que mon cœur aime. Je l'ai saisi et je ne le lâcherai pas, jusqu'à ce que je l'ai introduit dans la maison de ma mère et dans la chambre de celle qui m'a donné le jour. L'époux. Je vous en conjure, filles de Jérusalem, par les gazelles et les biches des champs, n'éveillez pas, ne réveillez pas la bien-aimée avant qu'elle le veuille. Le cœur. Quelle est celle-ci qui monte du désert, comme une colonne de fumée, exhalant la myrrhe et l'encens, tous les aromates des marchands? Voici le palanquin de Salomon, autour de lui 60 braves d'entre les vaillants d'Israël. Tous sont armés de l'épée, exercés au combat. Chacun porte son épée sur sa hanche, pour écarter les alarmes de la nuit. Le roi Salomon s'est fait une litière des bois du Liban. Il en a fait les colonnes d'argent, le dossier d'or, le siège de pourpre. Au milieu est une broderie, œuvre d'amour des filles de Jérusalem. Sortez, filles de Sion, et voyez le roi Salomon, avec la couronne dont sa mère l'a couronné, le jour de ses épousailles, le jour de la joie de son cœur. Chapitre 4. L'époux. Oui, tu es belle, mon ami, oui, tu es belle. Tes yeux sont des yeux de colombe derrière ton voile. Tes cheveux sont comme un troupeau de chèvres suspendus au flanc de la montagne de Galaad. Tes dents sont comme un troupeau de brebis tondues qui remontent du lavoir. Chacune porte 2 jumeaux, et parmi elles il n'est pas de stérile. Tes lèvres sont comme un fil de pourpre, et ta bouche est charmante. Ta joue est comme une moitié de grenade derrière ton voile. Ton cou est comme la tour de David, bâtie pour servir d'arsenal. 1000 boucliers y sont suspendus, tous les boucliers des braves. Tes 2 seins sont comme 2 faons, jumeaux d'une gazelle, qui paissent au milieu des lys. Avant que vienne la fraîcheur du jour et que les ombres fuient, j'irai à la montagne de la myrrhe et à la colline de l'encens. Tu es toute belle, mon amie, et il n'y a pas de tache en toi. Avec moi, viens du Liban, ma fiancée, viens avec moi du Liban. Regarde du sommet de l'Amana, du sommet du Sanir et de l'Hermon, des tanières des lions, des montagnes des léopards. Tu m'as ravi le cœur, ma sœur fiancée. Tu m'as ravi le cœur par un seul de tes regards, par une seule des perles de ton collier. Que ton amour a de charme, ma sœur fiancée. Combien ton amour est meilleur que le vin, et l'odeur de tes parfums que tous les aromates. Tes lèvres distillent le miel, ma fiancée. Le miel et le lait sont sous ta langue, et l'odeur de tes vêtements est comme l'odeur du Liban. C'est un jardin fermé que ma sœur fiancée, une source fermée, une fontaine scellée. Tes pousses sont un bosquet de grenadiers, avec les fruits les plus exquis, le cypre avec le nard et le safran, la cannelle et le cinnamome, avec tous les arbres à encens, la myrrhe et l'aloès, avec tous les meilleurs baumiers, source de jardin, puits d'eau vive, ruisseau qui coule du Liban. L'épouse. Levez-vous, Aquilon, venez, Othon,
soufflez sur mon jardin, et que ses baumiers exsudent, que mon bien-aimé entre dans son jardin, et qu'il mange de ses beaux fruits. Chapitre 5. L'époux. Je suis entré dans mon jardin, ma sœur fiancée. J'ai cueilli ma myrrhe avec mon baume, j'ai mangé mon rayon avec mon miel. J'ai bu mon vin avec mon lait. Mangez, amis, buvez, enivrez-vous, mes bien-aimés. L'épouse. Je dors, mais mon cœur veille. C'est la voix de mon bien-aimé, il frappe. Ouvre-moi, ma sœur, mon amie, ma colombe, mon immaculée, car ma tête est couverte de rosée, les boucles de mes cheveux sont trempées des gouttes de la nuit. J'ai ôté ma tunique, comment la remettre? J'ai lavé mes pieds, comment les salirai-je? Mon bien-aimé a passé la main par le trou de la serrure, et mes entrailles se sont émues sur lui. Je me suis levé pour ouvrir à mon bien-aimé, et de mes mains a dégoûté la myrrhe, de mes doigts la myrrhe exquise sur la poignée du verrou. J'ouvre à mon bien-aimé, mais mon bien-aimé avait disparu, il avait fui. J'étais hors de moi quand il me parlait. Je l'ai cherché et je ne l'ai pas trouvé. Je l'ai appelé, il ne m'a pas répondu. Les gardes m'ont rencontré, ceux qui font la ronde dans la ville. Ils m'ont frappé, ils m'ont meurtri, ils m'ont enlevé mon manteau, ceux qui gardent la muraille. Je vous en conjure, filles de Jérusalem, si vous trouvez mon bien-aimé, que lui direz-vous? Que je suis malade d'amour. Le cœur. Qu'a donc ton bien-aimé de plus qu'un autre bien-aimé, ô la plus belle des femmes? Qu'a donc ton bien-aimé de plus qu'un autre bien-aimé, pour que tu nous conjures de la sorte? L'épouse. Mon bien-aimé est frais et vermeil, il se distingue entre 10 000, sa tête est de l'or pur, ses boucles de cheveux flexibles comme des palmes sont noires comme le corbeau. Ses yeux sont comme des colombes au bord des ruisseaux, se baignant dans le lait, posés sur les rives. Ses joues sont comme des parterres de baumiers, des carrés de plantes odorantes. Ses lèvres sont des lys, d'où découle la myrrhe la plus pure. Ses mains sont des cylindres d'or, émaillés de pierres de Tarsis. Son sein est un chef-d'œuvre d'ivoire, couvert de saphir. Ses jambes sont des colonnes d'albâtre, posées sur des bases d'or pur. Son aspect est celui du Liban, élégant comme le cèdre. Son palais n'est que douceur, et toute sa personne n'est que charme. Tel est mon bien-aimé, tel est mon ami, fille de Jérusalem. Chapitre 6. Le cœur. Où est allé ton bien-aimé, la plus belle des femmes? De quel côté ton bien-aimé s'est-il tourné, pour que nous le cherchions avec toi? L'épouse. Mon bien-aimé est descendu dans son jardin, au parterre de baumiers, pour faire paître son troupeau dans les jardins, et pour cueillir des lys. Je suis à mon bien-aimé, et mon bien-aimé est à moi. Il fait paître son troupeau parmi les lys. L'époux. Tu es belle, mon ami, comme Thyrsa, charmante comme Jérusalem, mais terrible comme des bataillons. Détourne de moi tes yeux, car ils me troublent. Tes cheveux sont comme un troupeau de chèvres suspendus au flanc de la montagne de Galaad. Tes dents sont comme un troupeau de brebis qui remontent du lavoir. Chacune porte 2 jumeaux, et parmi elles il n'est pas de stérile. Ta joue est comme une moitié de grenade derrière ton voile. Il y a 60 reines, 80 concubines, et des jeunes filles sans nombre. Une seule est ma colombe, mon immaculée. Elle est l'unique de sa mère,
la préférée de celle qui lui donna le jour. Les jeunes filles l'ont vue et l'ont proclamée bienheureuse. Les reines et les concubines l'ont vue et l'ont louée. Quelle est celle-ci qui apparaît comme l'aurore, belle comme la lune, pure comme le soleil, mais terrible comme des bataillons? J'étais descendu au jardin des noyers pour voir les herbes de la vallée, pour voir si la vigne pousse, si les grenadiers sont en fleurs. Je ne sais, mais mon amour m'a fait monter sur les chars de mon noble peuple. Chapitre 7. Le cœur. Reviens, reviens, Sulamite, reviens, reviens, afin que nous te regardions. L'époux. Pourquoi regardez-vous la Sulamite comme une danse de Macanaïm? Le cœur. Que tes pieds sont beaux dans tes sandales, fille de prince. La courbure de tes reins est comme un collier, œuvre d'un artiste. Ton nombril est une coupe arrondie, où le vin aromatisé ne manque pas. Ton ventre est un monceau de froment, entouré de lys. Tes deux seins sont comme deux faons, jumeaux d'une gazelle. Ton cou est comme une tour d'ivoire. Tes yeux sont comme les piscines d'Hésébone, près de la porte de cette ville populeuse. Ton nez est comme la tour du Liban, qui surveille le côté de Damas. Ta tête est posée sur toi comme le Carmel. La chevelure de ta tête est comme la pourpre rouge. Un roi est enchaîné à ses boucles. L'époux. Que tu es belle, que tu es charmante, mon amour, au milieu des délices. Ta taille ressemble au palmier, et tes seins à ses grappes. J'ai dit je monterai au palmier, j'en saisirai les régimes. Que tes seins soient comme les grappes de la vigne, le parfum de ton souffle comme celui des pommes, et ton palais comme un vin exquis. L'épouse. Qui coule aisément pour mon bien-aimé, qui glisse sur les lèvres de ceux qui s'endorment. Je suis à mon bien-aimé, et c'est vers moi qu'il porte ses désirs. Viens, mon bien-aimé, sortons dans les champs, passons la nuit dans les villages. Dès le matin nous irons aux vignes, nous verrons si la vigne bourgeonne, si les bourgeons se sont ouverts, si les grenadiers sont en fleurs. Là, je te donnerai mon amour. Les mandragores font sentir leur parfum, et nous avons à nos portes tous les meilleurs fruits, les nouveaux et aussi les vieux. Mon bien-aimé, je les ai gardés pour toi. Chapitre 8. Ô que tu nommais un frère, qui aurait sucé les mamelles de ma mère. Te rencontrant dehors, je t'embrasserai, et on ne pourrait me mépriser. Je t'amènerai, je t'introduirai dans la maison de ma mère, tu m'enseignerais, et je te ferai boire du vin aromatisé, le jus de mes grenades. Sa main gauche est sous ma tête, et sa droite me tient embrassée. L'époux. Je vous en conjure, filles de Jérusalem, n'éveillez pas, ne réveillez pas la bien-aimée avant qu'elle le veuille. Le cœur. Quelle est celle-ci qui monte du désert, appuyée sur son bien-aimé? L'époux. Je t'ai réveillé sous le pommier, là ta mère t'a conçu. Là elle t'a conçu, là elle t'a donné le jour. Mets-moi comme un sceau sur ton cœur, comme un sceau sur ton bras, car l'amour est fort comme la mort, la jalousie est inflexible comme le shéol. Ses ardeurs sont des ardeurs de feu, une flamme du Seigneur. Les grandes eaux ne sauraient éteindre l'amour, et les fleuves ne le submergeraient pas. Un homme donnerait-il pour l'amour toutes les richesses de sa maison? On ne ferait que le mépriser. Le cœur. Nous avons une petite sœur qui n'a pas encore de mamelles. Que ferons-nous à notre sœur le jour où on la recherchera? Si elle est un mur, nous lui ferons un couronnement d'argent.
Si elle est une porte, nous la fermerons avec des ais de cèdre. L'épouse. Je suis un mur, et mes seins sont comme des tours. Aussi suis-je à ses yeux celle qui a trouvé la paix. Le cœur. Salomon avait une vigne à Baal-Hamon. Il remit la vigne à des gardiens, et pour son fruit chacun devait lui apporter 1000 sicles d'argent. L'épouse. La vigne qui est à moi, j'en dispose. À toi, Salomon, les 1000 sicles, et 200 aux gardiens de son fruit. L'époux. Toi qui habites les jardins, les compagnons prêtent l'oreille à ta voix. Daigne me la faire entendre. L'épouse. Cours, mon bien-aimé, et sois semblable à la gazelle ou au faon des biches sur les montagnes des baumiers.